And I'll delete the first one, and we're recording now. So we'll begin again. This becomes a telepathic communication between the atma hovering above your body, the spherical you, not the mind, not the brain, Perry and myself. But also, when I start the recording, it becomes a connection that links to Ambassador Trellian, the master teachers that are out in space, outside of that planet's atmosphere, out there. Because inside the atmosphere of Earth, everything ever done by people to people, torture, death, killing, rape, murder, all the stuff, tyrants, kings, and all of the history of this planet, it actually goes back 65 million years to when the big เมื่อ dinosaurs were made extinct. เมื่อเริ่มมีการบันทึกการสื่อสารทางตรงกันระหว่างแอดมากับแอดมานะคะของคุณนุ่นกับแอดมาของแพรรี่กับสกอตและรวมถึงแอดมาของบีมาสเตอร์บีอิงต่างๆที่อยู่นอกโลกที่รอพวกเราอยู่นะคะการที่พวกเราต้องสื่อสารกันและผ่านพลังงานที่อยู่นอกโลกเพราะว่าในบรรยากาศของโลกเต็มไปด้วยเรื่องราวลบๆที่คนบนโลกทำกันการฆ่าการข่มขืนการทำร้ายการสงครามต่างๆหรือเรื่องของระบบไทยแลนด์ที่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่65ล้านปีหลังจากไดโนเสาร์สูญพันธุ์ This means that there is a history that people on Earth have no idea they were part of. They've been made to forget this. Not only that, but they've been made to forget their galactic history, their interdimensional history, where they came from above the void. ประวัติศาสตร์ของโลกเรานะคะซึ่งเราทุกคนก็มีส่วนอยู่ในประวัติศาสตร์นี้แต่ว่าพวกเราถูกทำให้ลืมรวมถึงประวัติศาสตร์ของกาแล็กติกด้วยและรวมถึงประวัติศาสตร์ของความดินแดนของมิติต่างๆที่พวกเราลืมเลือนกันไป When we close our eyes, and people don't know this on Earth, they're actually shutting off that part of the brain that allows information from the atmosphere of Earth to enter them. เมื่อเราหลับตานะคะนั่นคือเราการตัดการเชื่อมต่อถึงประสบการณ์รอบข้างของเรานะคะแต่ว่าเราเป็นการมองจากแอตมาเพื่อมองเห็นความจริง This means the Earth's atmosphere is just jam packed with negative things, good and bad, but more negative, and they're just recorded in the atmosphere. They cannot leave the atmosphere. They cannot go out into the hue, which is all that area in space out there, outside of the planet. เพราะบรรยากาศรอบโลกของเราเต็มไปด้วยพลังงานลบอัดแน่นไปด้วยพลังงานของความลบนะคะความกลัวความไม่รู้ต่างๆดังนั้นมันเลยเป็นไปได้ยากที่เราจะออกไปนอกสนามพลังงานของหิวซึ่งอยู่นอกโลกของเรา When I say people on Earth are implanted, I say this knowing that these videos that are on YouTube channels are watched by the most classified people on this planet. เวลาที่สกอตพูดถึงว่าคนบนโลกของพวกเรานี่คือถูกฝังกันด้วย implant นะคะซึ่งสกอตก็รู้ดีว่ามี classify เขาก็ดูวิดีโอของพวกเราด้วย I don't have enemies from them because this is for their benefit too. สกอตไม่ได้เป็นศัตรูกับพวกเขานะคะเพราะสิ่งนี้ก็คือเป็นประโยชน์กับพวกเขาด้วยเหมือนกัน Political leaders on Earth, and religious leaders as well, are all making decisions every day based on subconsciously influenced fear they do not even know they have. นักการเมืองนะคะรวมถึงผู้นำศาสนาต่างๆพวกเขาก็มีจิตใต้สำนึกของความกลัวทำให้ตัดสินใจภายใต้ความกลัว Fear is not a real human emotion. It's artificially created and implanted in people to control them. ความกลัวไม่ได้เป็นอารมณ์ความรู้สึกที่แท้จริงของตัวตนที่แท้จริงของเราแต่เป็นสิ่งประดิษฐ์นะคะที่ถูกสร้างขึ้นมาและฝังอยู่และถูกฝังไว้ในตัวพวกเรา What I mean by control is keeping them from knowing what they once knew and keeping them from remembering what they have a right to know. การควบคุมก็คือหมายถึงว่าทำให้พวกเราจำอะไรไม่ได้ควบคุมจากสิ่งที่พวกเรามีสิทธิ์ที่ควรจะได้รู้ What I'm sharing with you about hidden truth, I'm not sharing with you to your brain or your personality on earth. That's a waste of time. I'm sharing it with you, the Atma. สิ่งที่สกอตกำลังแชร์หรือบอกเล่าให้พวกเราฟังนะคะไม่ได้แชร์ให้เราฟังกับร่างกายและสมองที่เป็นกายเนื้อนี้แต่กำลังแชร์พูดเรื่องราวต่างๆให้แอตมาของตัวเราตัวตนที่แท้จริงของเราฟัง This is not mindless entertainment. This is not information. This is direct knowing experience. It's telepathic.
สิ่งที่กำลังพูดอยู่นะคะไม่ได้เป็นไปเพื่อความบันเทิงแต่เป็นเพื่อประสบการณ์แต่ว่าเพื่อให้ทำให้มีประสบการณ์ตรงและการรู้ได้ด้วยตัวเอง A secondary implant and a primary implant, whatever they are, which I'm going to share with you, is not a little electronic chip under the skin or in the brain that somebody put in there. ตัว secondary implant หรือ primary implant นะคะไม่ได้เป็นชิปที่ฝังอยู่ใต้ผิวหนัง There was a time when certain classified people on Earth developed an electronic, very tiny chip from reverse engineering extraterrestrial technology and tested it on people without their permission out of desperation. มีช่วงที่ classified เขาได้มีการทดลองนะคะสร้างตัว implant ที่สร้างมาจากชิปตัวอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆซึ่งเอามาจากเขาเรียกเทคโนโลยีของต่างดาวนะคะแล้วก็มาทดลองฝังไว้ใต้ผิวหนังของคนบนโลกโดยที่ไม่รับอนุญาต They did this to try to undo what was done to them. They never told the public. สิ่งที่เขาทำแบบนี้นะคะเพื่อต้องการที่จะแก้ปัญหาในสิ่งที่พวกเขาถูกกระทำโดยที่ไม่ได้บอกให้สาธารณชนรับรู้ That failed. It did not work. และการทดลองนี้ก็ล้มเหลว Abductions by little grays that everybody's heard about and reptilians and bases underground stopped and was stopped over 25 years ago. การลักพาตัวโดยโดยเกรย์หรือต่างดาวเรปติเลียนที่พวกเราเคยได้ยินกันมานะคะถูกหยุดไปแล้วเมื่อ 25 ปีก่อน They were removed from our planet and our solar system and sent home, but not by people on Earth. พวกเขานะคะที่เป็นต่างดาวถูกส่งกลับบ้านไปแล้วแต่ไม่ได้ถูกส่งกลับบ้านจากคนบนโลก Doesn't matter if you hear this watching me guide someone else through secondary implant removal. This is for you and this is unique to you. This needs to be done one-on-one for you to gain real benefit from it. ถ้าเกิดว่าคุณนุ่นได้เคยเห็นดูวิดีโอเอา secondary implant ของคนอื่นออกนะคะนั่นก็คือเป็นประสบการณ์ของคนอื่นแต่ครั้งนี้เป็นประสบการณ์ตรงของคุณนุ่นและจะเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณนุ่นเอง We talked about maybe doing with people from other worlds about doing group secondary implants. It doesn't work because implants are very personal to each person. สกอตเองก็ได้คุยกับบีอิงที่มาจากนอกโลกนะคะในการที่เราจะมีการเอา secondary implant ออกเป็นกลุ่มแต่บอกว่ามันจะไม่ได้ผลมันจะไม่ได้ช่วยอะไรเพราะแต่ละคนก็จะมี implant ที่ฝังแตกต่างกันไป There's another purpose or reason for this too. When we do this implant removal, what you see that's inside, what is backing these implants is torture and death. We don't look at that stuff. อีกจุดประสงค์หนึ่งนะคะเพราะว่าใน implant ที่ถูกฝังอยู่เนี่ยก็คือจะเป็นประสบการณ์ของเราและมีโปรแกรมที่ถูกฝังอยู่ทำให้เราได้เห็นเรื่องราวต่างๆเหล่านั้น What I show people and help them to see again, which is subconscious, becomes conscious. สิ่งที่สกอตทำและช่วยพวกเรานะคะทำให้พวกเราได้เห็นรับรู้เรื่องราวต่างๆที่มันอยู่ที่จิตใต้สำนึกนะคะทำให้เราเห็นและรู้ว่าให้กลายมาเป็นจิตสำนึก It is people like Shantiel and Tonaltiel and Dantian, Lamtian, and many others that keep your secondary and primary implants turned off with your sleeping body when we go outside of Earth to get this done. ในการทำงานตรงนี้นะคะชอนทิลทูโนทิลหรือดอนเทียมแลมเทียมจะปิดตัว secondary implant กับ primary implant ในขณะที่เราทำให้ร่างกายเราหลับเพื่อจะออกเจอร์นี่กัน The beings that do this do not have subconscious minds at all. บีอิงที่ทำปิดตรงนี้ให้เรานะคะพวกเขาไม่มีจิตใต้สำนึกเลย They have no subconscious mechanism driving them in a fearful way to make wrong decisions. พวกเขาไม่มีระบบของความกลัวหรือจิตใต้สำนึกของความกลัวที่ทำให้ตัดสินใจทำอะไรผิดพลาดเลยแม้แต่นิดเดียว They do not have implants of any kind. พวกเขาเองไม่มี implant เลย They remove them. I do not. พวกเขาเป็นคนที่ remove implant ไม่ใช่สกอต My work is to help you remember and recall and go through the experience of being able to see how to see other places in the multidimensional creation again, how to travel on the hue to get there to have experience. งานของสกอตนะคะก็คือในการเอา implant ออกทำให้คุณนุ่นสามารถที่จะมองเห็นสิ่งต่างๆในจักรวาลในมิติต่างๆและสามารถทำให้เดินทางท่องเที่ยวได้อีกครั้งหนึ่ง You already have all this ability to travel the multiverse
know how to get to other planets and higher dimensions. It's in the Atma itself, but most of those faculties are turned off, or there's some kind of terror subconsciously implanted that would keep you from accessing them. คุณนุ่นเองมีความสามารถในการเดินทางท่องเที่ยวไปในจักรวาลหรือมิติต่างๆได้นะคะแต่เพราะว่ามีตัว implant ทำให้เกิดความกลัวทำให้ไม่สามารถจะจดจำความสามารถต่างๆเหล่านั้นได้ซึ่งความสามารถต่างๆเหล่านั้นอยู่ในแอดมาอยู่แล้ว When 3 secondary implants connected in a triangular formation around the outer field that surrounds the outside of the Atma are removed, it is permanent. เมื่อ secondary implant 3 ตัวนี้นะคะที่ฝังอยู่ในสนามพลังงานรอบๆแอดมานะคะเอาออกไปการเอาออกไปนั่นคือจะเป็นการเอาออกอย่างถาวร It cannot be reversed. แล้วก็ไม่สามารถจะเอากลับมาฝังได้อีก This is a very good thing because when we plug you into the pure hue that's brought into space outside of Earth, it begins to connect to you and you're not going to be vulnerable to be implanted ever again. เพราะจากนี้ไปนะคะเมื่อคุณนุ่นได้มีการเชื่อมต่อกับพลังงานของฮิวที่อยู่ในอวกาศแล้วคุณนุ่นก็จะไม่ก็จะรับรู้เรื่องราวต่างๆจะไม่มีใครมาฝัง implant ได้อีก When you're done with this journey, you will understand what this world would be like if its current leaders making decisions that are negative and destructive from fear, what it would be like, and religious leaders as well, if they dropped fear or had it taken or neutralized altogether, this planet would just change overnight. เมื่อคุณนุ่นได้เอา implant ออกไปแล้วนะคะคุณนุ่นจะมีความเข้าใจเลยว่าโลกเราจะเป็นยังไงไม่ว่าจะเป็นผู้นำรัฐบาลหรือผู้นำศาสนานะคะที่วางความกลัวออกไปทุกคนวางความกลัวออกไปโลกนี้จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในช่วงเพียงแค่ชั่วข้ามคืน The people that are getting these secondary implants removed and then we're working with them to go to the point where they can co-create having the primary removed are very fortunate because they're representing a grounding of the new ray, the hue expansion ray, through the atmosphere of Earth. คนที่รับการเอา secondary implant ออกนะคะพวกเราก็จะเตรียมการให้ทุกคนที่เอา implant secondary implant ออกแล้วเตรียมตัวไปเผชิญหน้ากับตัว primary implant นะคะเพราะบุคคลเหล่านี้ก็คือจะเป็นผู้ที่นำพลังงานของ HEAL ลงมายังโลกใบนี้นะคะ Secondary implants contain torture, death, and intimidation, like will kill you, will eat you if you try to remember any of this, but they're not your own experiences. They're artificial. They're not yours. secondary implant นะคะเป็นโปรแกรมที่เต็มไปด้วยของความโหดร้ายป่าเถื่อนความตายการคำข่มขู่ต่างๆไม่จะบอกว่าจะกินเราทั้งเป็นนะคะถ้าเราจะพยายามจดจำตัวตนได้ซึ่งมันเป็นประสบการณ์ที่ไม่ใช่ประสบการณ์ใดๆของเราเลย We do not waste time looking at the junk that's in them. No, that's a waste of time. They're not your experiences anyway. เราจะไม่เสียเวลาไปมองขยะเหล่านั้นนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่ประสบการณ์ใดๆของคุณนุ่นเลย So Shantiel and Tonaltiel are going to be working with you. They're standing beside you right now, showing you bodies that look to be about 6 feet tall with long hair to their shoulders, little Galactic Alliance uniform on, slightly bigger eyes than human beings. ตอนนี้ชอนทิวกับโทนเนอร์ทิวอยู่ข้างๆคุณนุ่นนะคะผมบลอนด์ยาวประบางนะคะใส่เป็นชุดกาแล็กติกเป็นชุดเดียวติดกันนะคะดวงตากลมโต They're showing you a presentation, a projection of an energy body that looks like the body they actually have. เขาปรากฏร่างกายที่เป็นทางพลังงานให้คุณนุ่นได้เห็นนะคะซึ่งเป็นร่างกายทางพลังงานที่เหมือนกับร่างกายจริงๆที่เป็นกายเนื้อของเขาที่พวกเขามี Then you realize there's a spherical atma, beautiful, like on the front cover of the Emerald Doorway book, hovering above the forms they're showing you. Then you realize you're hovering right between them and you're showing them a form that's about 36, beautiful women, perfect, flawless, just like they're showing you. แล้วคุณนุ่นก็เห็นอาตมาสวยงามของเขาทั้งคู่นะคะซึ่งอยู่เหมือนหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway แล้วคุณนุ่นเองก็รู้ตัวว่าตอนนี้ก็คือลอยอยู่ระหว่างพวกเขาทั้งสองนะคะมีอาตมาลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานของคุณนุ่นอายุประมาณ36 ปีหุ่นกระชับนะคะ This is because you've always been able to do this, but implants, which are turned off right now, have kept you from remembering that you can do this. การที่คุณนุ่นมีร่างกายทางพลังงานนะคะแบบนี้คุณนุ่นก็ทำได้ทำเป็นอยู่แล้วแต่เป็นเพราะว่าตัว secondary implant นะคะทำให้เราจดจำไม่ได้ว่าทำอย่างไร
When you imagine someone you respect and love, you're grateful they're in your life. It can be a person, a place, or a thing, but it should be something that when you imagine it or see it makes you smile inside. คุณนุ่นจินตนาการถึงคนที่รักและเคารพนะคะไม่ว่าจะเป็นคนเสียสัตว์สิ่งของหรือใดก็ตามเมื่อนึกถึงแล้วทำให้คุณนุ่นยิ้มออกได้ในใจ This opens a doorway, the connection between the pineal gland, the center of your human brain, and the atma you are hovering near the ceiling, and it makes this experience conscious. First, your body has to go into the trance state we call sleep. You put that in that state every night when you go to bed. เริ่มต้นนะคะเมื่อคุณนุ่นนึกถึงสิ่งที่ทำให้ยิ้มได้เป็นการเปิดดอร์เวย์จากภายนิวต่อมภายนิวของเราเชื่อมต่อกับแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะเพื่อทำให้เราได้มีเขาได้มีสติรับรู้เรื่องราวต่างๆได้นะคะเราทำวิธีการแบบนี้ทุกคืนเวลาที่เราหลับ Unfortunately, no one on earth is trained from childhood to know how to bring back awareness of what they do when they go out of their body every night and come back in the morning. แต่ว่าเป็นเพราะว่าคนบนโลกเราทุกคนนะคะไม่เคยได้รับการฝึกและสอนที่ทำให้เราจดจำประสบการณ์เมื่อเราตอนที่เราหลับว่าเราไปไหนไปทำอะไรได้เลยในตอนเช้า Some people have a dream of flying in a physical body in the astral plane, and they bring it back and they're all excited, and then they don't dream anything they can remember for years. เราบางคนอาจจะเคยฝันนะคะว่าเรามีร่างกายที่บินได้อยู่ที่astral plane นะคะแล้วหลังจากนั้นน่ะเราก็จำไม่ได้อีกเพราะว่าเป็นปีๆเราก็ลืมไปแล้วนะคะ That's one problem. They're not using higher faculties because they've never been trained to turn them on. The other problem is subconscious implants that terrorize them from learning and remembering who and what they are and what they knew before they were born on Earth. การที่เราจำไม่ได้นะคะก็คือเกิดจากการที่เราไม่ได้ใช้ความสามารถเดิมๆของเราเป็นเวลานาน อีกส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากตัวimplant นะคะที่ทำให้เราเกิดความกลัวและไม่สามารถจะใช้ความสามารถในสิ่งต่างๆที่เราเคยมีได้ There are beings that have worked with the hue, the omnipresent first sound on Earth for many, many years who still cannot make more progress because they don't know they've been implanted and they don't know they're being influenced in a subconscious way. This is what this work is designed to accomplish, to reverse that. มีคนบนโลกอีกหลายคนนะคะที่อาจจะได้เคยทำงานกับบีอิงต่างๆหรือว่าพลังงานของฮิลแต่พวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขาถูก implant ฝังเอาไว้อยู่ที่จิตใต้สำนึกนะคะจึงทำให้พวกเขาไม่ได้ไปไหนหรือไม่ได้ก้าวหน้าในเรื่องของจิตวิญญาณนี่คือเหตุผลว่างานนี้จึงจะมาช่วยทุกคนให้เข้าใจนะคะ I'm going to send out the hue now, and it's going to make a connection between the various dimensions, all the way up to the void, up to Satnam's realm in the Atma plane, and up to the Hue Expansion Ray Academy. We'll go there during group journeys. This is for secondary implant removal, and that takes place out in space outside the planet Earth. เดี๋ยวก็จะส่งฮิลไปตามโทนเสียงต่างๆนะคะเพื่อเชื่อมต่อกับมิติต่างๆไปที่ Void แล้วก็ไปที่ Hue Expansion Ray Academy และในการออกรูปเจอร์นี่เราก็จะไปกันไกลขนาดนั้นนะคะแต่วันนี้เป็นการเอา secondary implant ออกเราก็จะทำกันที่นอกโลกเท่านั้น The reason I'm sharing this with you telepathically is because the energy that's brought down from those worlds through Ambassador Trillian, through his fists with his golden light around him, is to create a higher energy of the hue in the field of view that surrounds Earth. การที่สกอตแชร์เรื่องราวต่างๆให้เราฟังนะคะเพื่อจะบอกให้รู้ว่าในการทำงานตรงนี้จะมีการดึงพลังงานจากที่ Upper World ลงมานะคะมาที่มือของทอร์เรียนแล้วก็คลุมพวกเราเอาไว้ซึ่งเป็นพลังงานฮิลที่หนาแน่นและเข้มข้นกว่าสนามพลังงานกว่าฮิลรอบๆตัวเรา What this literally means is that the source or prime creator itself, many planes above the Hue Expansion Ray Academy, directly becomes involved with you and you with it for the first time. การที่เราทำแบบนี้นะคะก็คือพระผู้สร้างหรือซอสเนี่ยก็คือจะเป็นการส่งพลังงานตรงลงมาซึ่งทำให้ซอสได้รู้จักและเชื่อมต่อกับคุณนุ่นโดยตรงนะคะแล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะที่มีการทำงานกันแบบนี้ People on Earth today, all over the world, have no idea if they want to make any real advancement. They've got to get outside the negative atmosphere of the planet Earth to do it. It can't be done inside the atmosphere of the Earth, not yet.
คนบนโลกอาจจะยังไม่รู้ไม่เข้าใจนะคะว่าการที่เราต้องการที่จะมีประสบการณ์ต่างๆหรือเชื่อมต่อต่างๆเราต้องออกไปทำกันที่นอกโลกนะคะเพราะมีบรรยากาศของโลกถ้าเราทำภายในบรรยากาศของโลกเราจะไม่วิวัฒน์หรือก้าวหน้าต่อไปได้ We are meant to be conscious co-creators with the source behind all life. That is our destiny as Atmas. ชีวิตของเรานะคะเป้าหมายชีวิตของเราทุกคนก็คือร่วมสร้างกับพระผู้สร้างอย่างมีสติสำนึกรู้ I've shared with people for some time now the answer to the most hauntingly bothersome question anybody's ever had, and that is, why do I exist? เป็นคำตอบที่สกอตให้กับคนบนโลกที่จะมีคำถามนี้กันโดยส่วนใหญ่นะคะถามว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรเราดำรงอยู่กันเพื่ออะไร Well, there's really only one answer for people in the lower planes of time and space that makes any sense, and that is, we exist to become trustworthy, conscious co-creators with the source behind all life. เป็นคำตอบเดียวสำหรับทุก being ที่อยู่กันที่ lower world นะคะจุดประสงค์ของการดำรงอยู่ก็คือเป็นผู้ร่วมสร้างอย่างน่าไว้ใจได้เชื่อใจได้กับพระผู้สร้างเท่านั้น Nobody escapes this destiny because we all agreed to it in the beginning, in the upper realities, before the lower worlds of time and space were even built. ไม่มีใครหนีชะตาหรือหนีความจริงตรงนี้ได้นะคะเพราะพวกเราทุกคนต่างเห็นพ้องต้องกันกับพระผู้สร้างก่อนที่จะลงมามีประสบการณ์ก่อนที่จะมี lower world เกิดขึ้น The only reason I personally do not remove secondary and primary implants, which I can, is because this body that I was forced into when it was 3 also grew up on this planet. And I trust those people that I co-create with who trust me to do the work because they never were born on Earth. เหตุผลที่สกอตเลือกที่จะไม่ remove secondary implant นะคะเพราะสกอตเองก็ถูกบังคับให้มาใช้ร่างกายบนโลกใบนี้และมีสนามพลังงานลบอยู่รอบๆตัวอยู่นะคะดังนั้นจึงให้เพื่อนที่ไว้ใจได้เชื่อใจได้ที่เคารพกันนะคะที่ไม่เคยเกิดบนโลกนี้ทำงานตรงนี้ remove ให้บนโลก No matter what anybody on Earth thinks, these beings that I work with cannot be manipulated or controlled or used by anybody on Earth for any reason. These beings operate of true free will, and we do this together of true free will. ไม่ว่าคนบนโลกจะคิดยังไงก็แล้วแต่นะคะ being ต่างๆที่มาช่วยเอา remove implant ออกให้เนี่ยนะคะพวกเขาทำงานกันด้วยความเต็มใจด้วย free will นะคะโดยที่จะมาช่วยคนบนโลกโดยไม่ต้องการอะไรเลยและไม่มีคนบนโลกคนไหนสั่งการหรือควบคุมพวกเขาได้ You have had the courage, and so have other Thai people and some other people around the world, to step forward and connect with Perry and connect with this work, even though you were implanted. Ask yourself why you could do it and the rest of your humanity is not able to do that yet. คุณนุ่นนะคะและคนไทยบางคนหลายคนนะคะแล้วก็คนต่างชาติจำนวนหนึ่งนะคะถึงแม้ว่าจะมีตัว implant ตัวนี้อยู่แต่ก็ยังมีความกล้าหาญทำให้ได้มาเจอแพรรี่และมาเจองานนี้นะคะถามตัวเองว่าทำไมเราถึงมาเจอกันในวันนี้ขณะที่คนบนโลกส่วนใหญ่ยังไม่ได้รับรู้เรื่องนี้เลย The amount of you that passes through the Atman through your body on Earth must increase or go upward in order for you to begin to remember, and this is true for everybody living on Earth. Yours has already gone upward, and so you're able to control the effects of the primary implant and be here. พลังงานของคิวจะต้องส่งผ่านแอดมาและคนบนโลกนี้เป็นจำนวนมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะให้คนบนโลกนะมีความกล้าหาญเพื่อขึ้นและเข้าใจมาอยู่ตรงนี้ส่วนคุณนุ่นเองนะคะก็มีความกล้าหาญทำให้ตัวเองนะขึ้นมาอยู่ในจุดที่เราจะเข้าใจสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ดีขึ้น The primary implant is in fact your own experience, and it did involve torture and death, and that's why people are so terrorized to remember who they are. This kind of thing cannot be done to them again, but they don't yet know that. primary implant เป็นประสบการณ์จริงๆของเรานะคะทำให้เราเกิดความกลัวและการจดจำตัวตนของตัวเองไม่ได้นะคะซึ่งคนส่วนใหญ่บนโลกนี้ก็ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ What people believe, what faith they have, and religions are meant or originally designed to help them leap from religion and faith into direct knowing experience and into direct knowing certainty. ความเชื่อและความศรัทธาของคนบนโลกนะคะควรจะนำความเชื่อและศรัทธานั้นไปสู่การมีประสบการณ์ตรงและการรู้ทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง Now we're ready to begin to go on this journey.
I will send out the hue now. Understand that Ambassador Trellian, Etin, Din, Ramu, Pelham, Shantil, Tontil, Dantiam, Lamtiam, Sat Nam, Agam Purusha, these beings that exist above the void, are involved with us out in space. ตอนนี้เราพร้อมแล้วนะคะที่จะไปเอา secondary implant ออกกันนะคะ Master Ambassador Tolarian นะคะ Etta and Den Master Ramu Master Opalam Chontil Tonotil แล้วก็ซัดนามนะคะต่างก็อยู่ที่นี่นะคะเพื่อเรามาดูสังเกตการณ์เพื่อมีส่วนร่วมในการเอา implant ออกครั้งนี้ Those beings we work more with when we go on the group journeys, not for secondary implant removal, but for gaining back the use of higher faculties that were shut down or turned off or ignored before you were ever implanted and compelled to be incarnated on earth with little or no former memory intact. ยิ่งต่างๆที่พูดถึงนี้นะคะเราจะทำงานร่วมกันมากขึ้นเมื่อเราไปออกกรุ๊ปเจอร์นี่ด้วยกันนะคะเพราะยิ่งต่างๆเหล่านี้จะช่วยทำให้เรานำความสามารถการจดจำได้ของพวกเรากลับมานะคะเพราะว่าความสามารถและการจดจำได้ของพวกเราถูกปิดถูกไม่ได้ใช้กันเป็นเวลานานยิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเข้ามาช่วยในกรุ๊ปเจอร์นี่ I'm going to wait to do the hue until after you're outside the planet's atmosphere. เดี๋ยวก็จะส่งฮิวนะคะจนกว่าเราจะออกไปอยู่นอกบรรยากาศโลก where it can help you the most. และเป็นสิ่งที่จะช่วยคุณนุ่นได้มากที่สุด When you daydream, and everybody does, like go to the store, then you imagine it, then your body follows and goes to the store. เวลาที่เราฝันกลางวันหรือเวลาที่เราคิดว่าเราอยากจะไปที่ร้านค้าที่ไหนนะคะเราคิดก่อนแล้วเราก็พาร่างกายเราไป People are doing that, not realizing that that imagination of going to the store is not coming from their human brain at all. คนบนโลกไม่เข้าใจนะคะอย่างเวลาที่เราคิดว่าเราจะไปซื้อของที่ร้านค้าเราไม่ได้คิดจากในสมองของเรา It is being generated from the core, the white core of your being, as a spherical being, an atma that's comprised of the energy of the hue itself. แต่เกิดขึ้นจากcore energy ที่แอตมาตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะที่แอตมาเองก็เป็นพลังงานเดียวเหมือนกับพระผู้สร้างทุกประการ You are an individualized being, an individualization of pure source energy, like a teardrop, a round teardrop, out of an entire ocean of the same energy. แล้วคุณนุ่นเองก็เป็นบุคคลหนึ่งคนนะคะก็เป็นเหมือนกับเป็นหยดน้ำหนึ่งหยดในมหาสมุทรนะคะก็คือเป็นส่วนหนึ่งของพระผู้สร้าง So when you imagine looking down at your body from the ceiling, that's just daydreaming. Everybody knows how to do that. You look down and you see what your body would look like from up there. ให้คุณนุ่นจินตนาการนะคะว่าให้มองตัวเองจากเพดานห้องกลับมามองร่างกายของตัวเองว่าเรามีร่างกายแบบไหน And when you do that, you realize that Shantial and Tonaltial are standing right beside you. The atma's hovering above the forms they're showing you, right near the ceiling. แล้วคุณนุ่นทำแบบนี้นะคะคุณนุ่นก็เห็นชอนจิวโทโนทิวอยู่ข้างๆคุณนุ่นนะคะแล้วก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายของพวกเขาอยู่ที่เพดานห้องกับคุณนุ่น And then you find yourself at 10,000 meters in the atmosphere. They're right beside you, and you're able to look down through the roof of where you live and see yourself hovering above the body with them, and there's your body sitting. ตอนนี้คุณนุ่นกับทั้งชอนจิวและโทโนชินะคะก็คือลอยไปอยู่ที่ 10,000 เมตรนะคะแล้วก็มองกลับลงมาข้างล่างก็ยังเห็นตัวเองนะคะลอยอยู่ที่เพดานห้องแล้วก็เห็นชอนจิวโทโนชิอยู่ข้างๆแล้วก็มีแอดมานลอยอยู่เหนือศีรษะพวกเขา And then you're in space, and you realize you are standing in a circle of beings around Ambassador Trellian. And Earth is in the distance with polar ice caps, blue oceans, land, the barren moon, and the sun, and the stars all around. ตอนนี้คุณนุ่นก็มารู้ตัวอีกทีก็ยืนอยู่ในวงล้อมของบีอิงต่างๆที่ยืนล้อมรอบทอร์เรียนนะคะแล้วคุณนุ่นเองก็เห็นโลกของเรานะคะเห็นมหาสมุทรเห็นแผ่นดินเห็นดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเองโคจรรอบโลกเห็นดวงอาทิตย์แล้วก็เห็นดวงดาวต่างๆ We do not feel cold or heat or radiation from the sun. We are atmas. We are the energy and part of the omnipresent energy that supports matter, energy, space, and time. We are not matter, energy, space, and time. เราอยู่ที่นี่นะคะเราอยู่ไม่รู้สึกร้อนไม่รู้สึกหนาวใดๆเลยนะคะเพราะเราอยู่ในพลังงานของพระผู้สร้างเป็นพลังงานที่ดำรงอยู่ซึ่งซัพพอร์ตพลังงานทุกสิ่งให้ดำรงอยู่ได้ When you look in space, you don't see black like you see in
Hubble Space Telescope image you've seen on the internet, you don't see black. Out here, you see everything as a golden white light supporting stars and suns and moons and planets that are all spherical. เรามองกันอยู่ที่นี่นะคะรอบๆตัวเราไม่ได้มืดวุ้งว้างเหมือนในภาพที่เราเคยเห็นนะคะแต่เป็นแสงสว่างนะคะสีฟ้าสีขาวทองเต็มไปทั่วเลยเป็นแสงที่ซัพพอร์ตไม่ว่าเป็นดวงจันทร์ดวงดาวหรือว่าดวงอาทิตย์ต่างๆเนี่ยที่ลอยอยู่ในพลังงานแสงสีขาวทองนี้ทั้งหมด Out here, truth cannot evade you. It cannot be kept from you because your primary and secondary implants are being kept turned off by Shantial and Tonaltial. It's part of their service. ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ในอวกาศนอกโลกความคำโกหกหลอกลวงหรือความจริงต่างๆไม่สามารถที่จะหลอกลวงคุณนุ่นได้เพราะว่าตอนนี้ตัว secondary implant และ primary implant ถูกปิดอยู่โดยการช่วยเหลือจาก Shantial และ Tonaltial That vast area in outer space that's black that appears to people around planets is immensely, infinitely greater than the little galaxies that create an electromagnetic field to float in it. สนามพลังงานของฮิวอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้นะคะเป็นสนามพลังงานที่เราจะเห็นว่ามันจะอัดแน่นไปด้วยพลังงานแสงสีขาวทองนะคะและมีกาแล็กซี่เล็กๆต่างๆเนี่ยลอยอยู่นะคะแล้วก็มีแรงโน้มถ่วงที่ทำให้แต่ละดวงดาวหมุนรอบตัวเองกันนะคะ That energy is omnipresent. It means it's everywhere, all the way up through the plains, all the way through the void, up above there, all the way up to the ocean of sound and light and back again. It's everywhere behind all things that were created to float in it with little electromagnetic fields. พลังงานอันยิ่งใหญ่ไพศาลนี้นะคะก็คืออยู่ในทุกที่นะคะอยู่ในทุกมิติขึ้นไปยังดินแดนของความว่างแล้วก็ขึ้นไปยังดินแดนของ Light and Sound นะคะเป็นพลังงานที่ทำให้ทุกอย่างดำรงอยู่ได้ลอยอยู่ในสนามพลังงานนี้ Little electromagnetic fields that surround the Earth looks the same that surrounds you, and it's the same that surrounds the body back on Earth. สนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่ในของโลกนะคะเราเองก็มีสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้ารอบๆแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราและก็มีสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้ารอบร่างกายของเราที่นั่งอยู่ที่โลก Understand the electromagnetic field, you can see it online, that surrounds the Earth and around you and around your body and everyone else is made out of the hue. It's not physical matter. สนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่รอบโลกรอบแอตมาและรอบร่างกายของเรานะคะก็คือเป็นพลังงานของฮิว The hue comes from the first half of the word human, hidden in plain sight. It did not get invented on Earth. It did not get invented in the Milky Way galaxy. It did not get invented in the lower worlds of time and space. พลังงานของฮิวนะคะก็คือเป็นพลังงานที่ส่งตรงมาจากพลังงานของพระผู้สร้างไม่ได้สร้างหรือเกิดขึ้นมาบนโลกนี้หรือเกิดขึ้นที่กาแล็กซีนี้หรือเกิดไม่ได้สร้างจากในlower world นี้นะคะแต่พลังงานจากพระผู้สร้างโดยตรง This means that as you're going through this experience, you, the Atma, will never forget it. หมายความว่าเมื่อคุณนุ่นได้ออกไปมีประสบการณ์ตรงในวันนี้นะคะแอตมาของคุณนุ่นจะไม่มีวันลืมเลย We're going to get rid of those 3 secondary implants. And when that's done, you're going to find you have a higher IQ, greater intelligence, and the ability to decide if you want to look away from the primary implant when you feel fear of the present or future. And when you do that or look somewhere else, you'll just turn it off. วันนี้นะคะเราก็จะมีการเอา secondary implant ออกนะคะแล้วคุณนุ่นเองก็จะมีความสามารถทำให้ตัวเองจะมี IQ มากขึ้นจะฉลาดมากขึ้นนะคะและเมื่อเราเลือกที่จะไม่มองตัว primary implant นะคะความจริงต่างๆของที่คุณนุ่นต้องการเห็นรู้ก็จะเกิดขึ้น Part of this journey is to rediscover that we have always had mastery over negative things, but we've been terrorized and forced to forget and doubt this. ในหลังจากที่มีการเอาตัว secondary implant ออกไปแล้วเนี่ยนะคะคุณนุ่นก็จะรู้เลยว่าเราที่เป็นอาตมามีความสามารถในการเอาชนะพลังงานลบหรือเรื่องลบๆได้ทุกเรื่องนะคะซึ่งไอ้โปรแกรมต่างๆนั่นแหละค่ะที่มันทำให้เราเกิดในความกลัวทำให้เราคิดไม่กล้าทำอะไรจดจำไม่ได้ You look at Ambassador Torellian, who's standing there 18 feet tall, showing you a human form he once had, like the Ceres, over 1 billion Earth years ago, before they immortalized those bodies in a very unique way. คุณนั่นมองไปที่ Ambassador Tauralian นะคะเป็นร่างกายที่เคยมีเป็นร่างกายเนื้อที่เคยมีเมื่อประมาณ1,000 กว่าล้านปีก่อนนะคะก็คือตอนนี้เป็นร่างกายทางพลังงานและเซเรเองเขามีวิธีการในการทำร่างกายนี้ให้เป็นอมตะ
Back then, they evolved to the point with 12-stranded DNA to simply dissolve the body on a molecular level, store the DNA pattern in one of the teardrops in the yellow layer that surrounds the white core of their being. ย้อนกลับไปนะคะเผ่าพันธุ์เซเรียนในขณะนั้นเนี่ยก็มี DNA 12 สายและวิวัฒน์ไปถึงจุดที่เขาสามารถที่จะทำให้โมเลกุลของ DNA ต่างๆนะคะมาเก็บเอาไว้ในหยดน้ำที่อยู่ในแถบสีเหลือง When they want to manifest a body, they don't have the burden of pushing a body around, feeding it, and going to the bathroom. They just draw from the hue, body manifests, you could even touch it, they carry out a mission, then they dissolve it and store it again. They don't have the burden of pushing around a body like we do. เซเรตอนนี้ไม่มีร่างกายเหมือนคนบนโลกแล้วนะคะฉะนั้นเขาไม่ต้องกินไม่ต้องเข้าห้องน้ำเหมือนพวกเราแต่สิ่งที่พวกเขาทำก็คือดึงพลังงานของฮิวนะคะมาที่หยดน้ำที่มี DNA บันทึกอยู่ในนี้แล้วก็จะมาปรากฏร่างกายให้พวกเราให้ทุกคนได้เห็นได้และเมื่อใช้เสร็จแล้วก็สามารถจะเก็บหยดน้ำนี้ร่างกายนี้เก็บพลังงานนี้หยดน้ำนี้นะคะไม่ใช่เก็บร่างกายนี้ไปในหยดน้ำที่อยู่ที่แอตมาเหมือนเดิม This means that Ambassador Trellian standing there with a golden light, a sphere of light around his two thumbs and his closed fists, he's bringing that down from Satnam, who's high above him. There's an open doorway to another reality. You can see a pale blue void above him. That's being brought here and then moved through you. So it's really the source itself that removes these implants. เราจะเห็นAmbassador Taurarian นะคะก็คือกำมือและยกนิ้วโป้งขึ้นมาทั้ง2นิ้วนะคะและเป็นการดึงพลังงานที่มาจากดินแดนที่อยู่ด้านที่ upper world ลงมานะคะแล้วคลุมรอบๆพวกเราและเราจะเห็นเหนือ Taurarian ขึ้นไปเราจะเห็นเป็น vortex ที่ออกเป็นสีเขียวน้ำเงินเป็นช่องเปิดอยู่พลังงานนี้ก็คือเป็นพลังงานของพระผู้สร้างโดยตรงซึ่งมันเป็นพลังงานที่มาช่วยเอา implant ออกให้คุณนุ่นในวันนี้ This is done through the masterful beings who know how to let it flow through them and co-create with it for the benefit of all life. และในการทำงานพลังงานของพระผู้สร้างนี้นะคะก็มีมาสเตอร์นะคะที่รู้จักในการทำงานร่วมกับพลังงานฮีลตรงนี้นะคะมาช่วยเอาออกให้เรา Ramu's near in the circle around Turelian near the earth, and Pelham's further away. Et and Din are hovering above the sphere that is Ambassador Turelian, that is above his body. And Satnam's much higher up, observing things here. มาสเตอร์รามูนะคะก็คืออยู่ในวงล้อมที่อยู่ฝั่งโลกนะคะส่วนมาสเตอร์โอเปรัมอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็มีเอธาเด่นลอยอยู่เหนือศีรษะของทอร์เลียนและสูงขึ้นไปก็เป็นสัตว์น้ำ Understand, when I use the word imaginate, I don't mean it's made up in your brain, it's not fantasy. It means if you can see this stuff, then you're actually participating in it. หมายความว่าเวลาที่สกอตบอกว่าให้เราจินตนาการนะคะเวลาที่จินตนาการอย่าลืมว่าเราไม่ได้จินตนาการจากสมองและร่างกายถ้าคุณนุ่นเองสามารถที่จะเห็นสิ่งต่างๆที่สกอตพูดให้เราฟังได้นั่นคือการเห็นจากแอตมานะคะ Chantiel and Tonaltiel are standing beside you. I'm to the right, Perry's to the left. Opelum's further to the right, and Master Ramu is further to the left. ซันทิลโทโนทิลอยู่ข้างๆคุณนุ่นสกอตอยู่ทางขวาออกไปนะคะแพรรี่อยู่ทางซ้ายมาสเตอร์รามูกับมาสเตอร์โอเปรัมก็อยู่ในวงคือมาสเตอร์รามูอยู่ฝั่งโลกมาสเตอร์โอเปรัมอยู่ฝั่งตรงข้ามกับมาสเตอร์รามู Chantal and Tonaltiel are standing beside you. Remember, you're the Atmas hovering above these pure forms you're showing each other. And they point out in space, and you see a disc-shaped ship 30 feet across. It is a blue-gray metallic ship, looks like that, 3 semi-spheric pods on the bottom, and it has a blue, thin, anti-gravitic light around the hull. ซันทิลโทโนทิลอยู่ข้างๆคุณนุ่นนะคะแล้วก็ชี้เข้าไปในอวกาศให้เห็นว่ายานบินนะคะลำหนึ่งมีขนาดประมาณ30ฟุตและข้างใต้ยานมีรูปเป็นครึ่งวงกลมติดอยู่3อันนะคะและตัวยานออกเป็นสีน้ำเงินเทาและรอบๆตัวยานเป็นแสงสีฟ้าอ่อนคลุมตัวยาน You are an Atma, and you can see right through the hull. And there are 4 couples in that ship. 2 males, 3 females, standing beside a semicircular control console with luminous, faceted crystal controls. คุณนุ่นที่เป็นอัตมาสามารถจะมองทะลุยานเข้าไปได้นะคะจะเห็นอยู่4คู่ในยานนะคะ3คู่ผู้หญิง3คนผู้ชาย3คนยืนอยู่ที่คอนโซลที่เป็นรูปครึ่งวงกลมเป็นคริสตัลและมีปุ่มคริสตัลต่างๆอยู่ตรงนั้นนะคะกำลังเขาทำงานควบคุมปุ่มต่างๆเหล่านี้อยู่
There's a couple in the back in a kind of a lounge sitting down with their heads tucked to their chin, apparently asleep. มีอีกหนึ่งคู่นะคะเหมือนกับนั่งหลับอยู่บนเก้าอี้โซฟาข้างหลังนะคะคางอยู่ติดหน้าอกเหมือนกับดูว่าหลับอยู่ Their bodies are in the trance state called sleep on automatic, and they are standing beside you in space. ร่า That's งกายของ that's Chantiel and Tonaltiel. ร่างกายของทั้งคู่ที่เหมือนกับนั่งหลับอยู่นะคะก็คือทำให้ร่างกายหลับเนี่ยก็คือชอนทิลกับโทโนทิลที่ปรากฏมาเป็นร่างกายทางพลังงานยืนอยู่ข้างๆคุณนุ่นตอนนี้ You look up and you see the Atma you are because you have a physical type form that's a feminine type form made of pure hue. You have eyes and you can see objectively what's about to happen to you, the Atma. คุณนุ่นนะคะที่เป็นร่างกายทางพลังงานก็สามารถที่จะเห็นและรู้สึกสัมผัสทุกอย่างได้นะคะมองขึ้นไปที่แอตมาแล้วก็สนามพลังงานรอบๆแอตมา You have this big electromagnetic field that's moving like a golden white light around the outside of the outer layer of the Atma. คุณนุ่นจะเห็นสนามพลังงานแสงสีขาวทองนะคะที่อยู่รอบๆแอตมานะคะอยู่รอบๆแอตมา The same thing is a big sphere of energy from the north part of your head up through the bottom spine and the body that's back on earth. They're connected. แล้วก็สนามพลังงานก็คืออีกอันหนึ่งนะคะก็คือเชื่อมต่อจากทางขั้วเหนือนะคะลงมายังขั้วใต้นะคะแล้วก็สนามพลังงานที่ร่างกายของเราที่อยู่ที่โลกเนี่ยสนามพลังงานทั้งสองอันเนี่ยก็คือเชื่อมต่อกัน And then you look out in this field and realize 2/3 of the way out in a triangular pattern, up higher and behind the electromagnetic field, the other side of the Atma, and two down a little bit lower than the equator of your being. And they're connected with a little kind of a white light, and they're like running, and they surround the outside of the Atma. คุณนุ่นจะเห็นในสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้านะก็คือจะเห็นเป็นตัว implant อันหนึ่งอยู่ที่ออกมาทางด้านหลังอีก2 อันเราแบ่งเป็นเส้นศูนย์สูตรนะคะแล้วอยู่ต่ำลงมาใต้เส้นศูนย์สูตรนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะแล้วในทั้ง3 จุดอ่ะมันเชื่อมกันด้วยเหมือนจุดเป็นแสงสีขาว They're about a foot wide oval light. Chantel and Tonaltel are moving to the one into the left side of the field, moving you right into your own field. And then Chantel's is taking this out in his hand and then putting it up in front of your face so you can see what's in it. ตัว implant ตัวนี้นะคะมันลักษณะเป็นความยาวประมาณ1 ฟุตเป็นแสงวงรีสีขาวนะคะชอนทิวโทโนทิวเขาเอาอันฝั่งซ้ายออกมาก่อนแล้วก็ดึงออกมาจากสนามพลังงานแล้วเอามาให้คุณนุ่นดู Remember, these are a manifestation from the Atma of these beings. Their bodies are back on the ship, and they have to do it this way as Atmas in order to remove these implants, which are in the electromagnetic field that surrounds you. อย่าลืมนะคะว่าร่างกายของทั้งคู่เนี่ยอยู่บนยานและพวกเขาก็ manifest ร่างกายที่เป็นร่างกายทางพลังงานและมาทำงานตรงนี้ซึ่งสามารถจะเข้าไปในสนามพลังงานได้ This is why they cannot be removed on Earth, and people delude themselves into believing that can be done, but this is not true. นี่คือเหตุผลนะคะว่าทำไมในการเอา implant ออกจะต้องทำการนอกโลกนะคะซึ่งคนบนโลกทำกันแบบนี้ไม่ได้นะคะเข้าใจผิดที่บอกใครบอกว่าทำได้ People on Earth cannot do this in the atmosphere of Earth. It has to be done out here. คนบนโลกไม่สามารถทำแบบนี้ได้ในสนามพลังงานในโลกนะคะต้องทำกันนอกโลกเท่านั้น And they cannot be done by people on Earth. และก็คนบนโลกก็ไม่สามารถที่จะทำได้ And we've already gone through why this is true. So what you're going to see now, they're going to touch the outside of this oval white light, which is floating in space in front of your face. สิ่งที่พวกเขาจะทำนะคะก็คือเขาจะไปแตะไอ้ตรงวงรีที่เป็นสีขาวทองนะคะที่อยู่ข้างหน้าคุณนุ่นที่อยู่ในอวกาศในตอนนี้ This is effortless for them. It's fun for them. It doesn't take any effort at all because they're pure hue, and it's the pure hue that has mastery over anything of a negative nature. เพราะว่าพวกเขาเองนะคะอยู่ในสนามพวกเขาทำกันได้อย่างง่ายๆโดยไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆเลยในสนามพลังงานของฮิว And you look into this thing, and then it's like you're actually in an experience. แล้วคุณนุ่นก็มองเข้าไปในนี้นะคะก็เห็นเป็นประสบการณ์ของตัวเอง You are sitting on a circular blue rug
on a violet colored grassy field. It goes into the distance for miles. And then there's a mountain range that completely surrounds you in the distance. คุณนุ่นเหมือนกับนั่งอยู่บนพรมออกสีน้ำเงินนะคะอยู่บนหญ้าที่ออกไปกว้างใหญ่ขยายคือพื้นที่กว้างใหญ่เลยนะคะแล้วก็เห็นเป็นนิ้วแถวทิวเขารอบๆอบล้อมอยู่ And you're doing a kind of a meditation, except when you're visualizing something, your eyes are closed, but you, the Atma, are hovering above this body, and you can see that it's projecting like a three-dimensional image of what you're visualizing out in front of it, above the body. คุณนุ่นเหมือนกับกำลังนั่งสมาธิอยู่นะคะก็คือนั่งหลับตาแต่แอตมาตัวตนที่แท้จริงของคุณนุ่นนะเวลาที่ imagine หรือจินตนาการใดๆเกิดขึ้นมามันจะปรากฏเป็นเหมือนภาพเกิดขึ้นจริงๆอยู่ที่เหนือร่างกายนอกร่างกายคุณนุ่นนะคะ When you look around you in the distant mountain ranges, they're kind of blue stone, and they have almost a yellow kind of a green snow on them. It's a mineral, and there's waterfalls pouring down these things all around. They're going into a lake in the distance, big oval lake. คุณนุ่นมองไปที่ทิวเขาแนวเขาต่างๆเนี่ยนะคะซึ่งมีหิมะปกคลุมหิมะนี้ก็เป็นเหมือนสีเหลืองสีน้ำเงินอยู่นะคะเป็นเหมือนแร่ธาตุเป็นมิเนอรัลอยู่นะคะแล้วก็จะเห็นน้ำตกตกลงมา When you look up in the sunlight, in this daylight, you can see two suns, one large blue one and a almost the same size yellow one. This is a binary sun system. This planet revolves around those two stars. คุณนุ่นมองไปที่ในท้องฟ้านะคะจะเห็นว่าดาวดวงนี้เป็นระบบของดวงอาทิตย์2 ดวงก็จะเห็นดวงสีน้ำเงินแล้วก็ดวงสีเหลืองที่มีขนาดใหญ่เกือบเท่าสีน้ำเงินนะคะดาวที่คุณนุ่นอยู่ก็คือเป็นดาวระบบดวงอาทิตย์2 ดวง You have long hair. It's kind of like a blue silver color. It's very unusual. You wouldn't find that in an Earth person. And you're just sitting down. You're about 20 years old. And you're looking at this image of you as a little girl with a sister and two brothers playing by a river. คุณนุ่นนะคะก็คือผมนั่งอยู่นะคะแล้วก็ผมออกเป็นสีน้ำเงินนะคะอายุประมาณ20 ปีแล้วเห็นเหมือนกับว่าพี่ชายกับน้องสาวเนี่ยนะคะพี่น้อง2 คนเนี่ยกำลังเล่นกันอยู่ That's located on the other side of the planet. Where you are is a kind of retreat area. อันนี้ที่คุณนุ่นนั่งอยู่ก็คือเป็นเหมือนส่วนหนึ่งห่างมาจากบ้านที่คุณนุ่นอยู่นะคะเหมือนมาทำอะไรกิจกรรมอะไรตรงนี้นะคะ Obviously, you had greater ability then that you're not aware of now to visualize and see things out in front of yourself. And this is the Atma seeing it. You knew what you were. This was quite a long time ago. ในตอนนี้นะคะก็คือคุณนุ่นเป็นคนที่มีความสามารถทีเดียวเลยนะคะเพราะว่าสามารถจะจินตนาการสิ่งต่างๆแล้วออกมาเป็นภาพให้เห็นตรงข้างหน้าได้เลย This is a planet located 2/3 of the way on the other side of the Milky Way galaxy, opposite of the Galactic Alliance. It's in the Zientarnamus territory. ที่ที่ดาวดวงนี้ที่คุณนุ่นอยู่นะคะไปอยู่ที่2/3 ของตรงข้ามกับกาแล็กซีของเรานะคะเป็นที่ที่อยู่ในก็คือที่ใกล้ๆกับขอบเขตดินแดนของเซทรานามุสนะคะ Great experience, beautiful, no negative nature. But behind it is like a holographic terror, torture, death thing this image is being used against you. So that if you happen to see it or discover it while on Earth by some accident, it would be an image you would not want to get rid of. เป็นประสบการณ์ที่สวยงามสดใสนะคะแต่ว่า Implant ใช้จากประสบการณ์นี้นะคะมาทำเป็นโฮโลแกรมสร้างเอาไว้ซึ่งทำให้คุณนุ่นเกิดความกลัวตั้งอะไรต่างๆขึ้นมาเมื่อบังเอิญคุณนุ่นไปเห็นภาพนี้ด้วยตัวเองก็ไม่อยากจะกำจัดทิ้ง Nothing wrong with the experience, and you're not losing the memory of it. Actually, the memory of it is now conscious and not subconscious. That's because of Shantial and Tonaltial. ไม่มีอะไรแย่กับประสบการณ์ครั้งนี้นะคะเป็นประสบการณ์ที่ดีและคุณนุ่นก็จะไม่ได้สูญเสียประสบการณ์ความสวยงามเหล่านี้ได้ไปเลยเพราะว่าแล้วก็กลับมาเป็นประสบการณ์ที่คุณนุ่นได้รู้อีกครั้งหนึ่งนะคะได้รับการช่วยเหลือจากชอนจิวโทโนชิว
You don't want that experience there and you're plugged into your electromagnetic field. No. So they're going to reach up together with two hands and they're just going to revolve it in a circle until it just disintegrates into the white golden light around us. คุณนุ่นก็ไม่ควรที่จะเก็บภาพอันนี้เอาไว้นะคะเพราะไม่มีประโยชน์ไม่ถึงมาเก็บโปรแกรมเอาไว้ไม่มีประโยชน์ใดๆนะคะแล้วทั้งคู่ก็ทำภาพนี้นะคะเหมือนหมุนมันให้เป็นวงกลมแล้วภาพนี้ก็อันตรธานหายไป And then they start giggling and laughing because the release of stuck energy in the hue back to the hue that has been abused and is misused in this way, forced on you, is now gone. และพวกเขาก็หัวเราะนะคะมีความสุขเพราะว่าไอ้สนามพลังงานที่ถูกสร้างทำให้มันติดขัดที่สร้างมาจากสนามพลังงานอยู่ตอนนี้นะคะมันก็ถูกกำจัดออกไปแล้ว Now we're moving over to the right side of the electromagnetic field, about 2/3 the way out there. Tonal Teal is now reaching in and pulling this right out of your electromagnetic field, as easy as glass, just effortless. แล้วทั้งคู่ตอนนี้ก็ไปเอาตัว implant ทางฝั่งขวาออกนะคะก็ไปดึงออกมาจากสนามพลังงานมันก็เป็นเหมือนกระจกอะไรใสๆนะคะซึ่งมันทำง่ายมาก And then she's bringing it up in front of your face. It floats there so you can look into it. And Shantial turns it on by just touching the outer edge of this. It's an energy finger that he's touching it with. แล้วโทนุทิวก็เอาออกมาให้คุณนุ่นดูที่ข้างหน้านะคะแล้วชอนทิวก็ใช้มือแตะลงไปเพื่อให้คุณนุ่นได้เห็น And what you see then when you look into it is a different planet on another part of the galaxy a long time ago. ที่คุณนุ่นได้เห็นนะคะก็คือเป็นอีกดาวหนึ่งนะคะในกาแล็กซี่เมื่อนานมาแล้ว You are on a large oval ship. It has oval view portal windows around it like a big Emerald Star cruiser done that is in the ice rings of the planet Saturn in our solar system. คุณนุ่นอยู่ในยานลำใหญ่มากนะคะก็เป็นรูปวงรีแล้วก็มีหน้าต่างวงรีลักษณะเหมือนกับเป็นยาน Emerald Doorway นะคะEmerald Ship โทษค่ะ Then you realize you're inside the ship looking out of one larger view portal. This is a disc-shaped ship. It's larger than a scout class. And there's a semicircular control console below it, and you're operating controls there. And I think it's the captain of the ship comes up and smiles, and he asks you a question, and then you push a few buttons, and you can see a holographic view screen projected out in front of you. คุณนุ่นเหมือนอยู่ในในยานลำใหญ่ๆลำหนึ่งนะคะแล้วก็นั่งอยู่ที่เหมือนกับเป็นปุ่มคอนโซลอยู่ข้างหน้านะคะแล้วกัปตันของยานเนี้ยถามอะไรคุณนุ่นสักอย่างหนึ่งนะคะแล้วคุณนุ่นก็เอามือไปกดปุ่มบนแผงหน้าปัดแล้วก็จะมีภาพปรากฏอยู่ข้างหน้า And you see the ship approach very quickly a large turquoise blue planet with 3 sets of rings, one above the other, orbiting it. No polar ice caps. แล้วยานลำนี้นะคะก็เคลื่อนตัวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะคะไปเจอดวงดาวที่ออกเป็นสีเขียวน้ำเงินแล้วดวงดาวนี้ก็คือจะมีวงแหวนอยู่3 วงนะคะซ้อนกันขึ้นไปนะคะ It's a very large planet, and around it are 7 moons at different distances with no polar ice caps the size of Earth, and there's life on them. ดาวดวงนี้ดาวดวงใหญ่มากนะคะแล้วเราก็จะเห็นเป็นดวงจันทร์7 ดวงนะคะอยู่รอบๆยานนี้รอบๆดาวนี้แล้วก็มีสิ่งมีชีวิตอยู่บนดาวนั้น You are the member of a kind of galactic alliance, but not in the Galactic Interdimensional Alliance system, but in the Xeontornamu system because they run about a little more than half of the galaxy. These two groups work together now. คุณนุ่นเองก็เป็นทำงานอยู่กับกาแล็กติกนะคะแต่ว่าเป็นกาแล็กติกที่เป็นของเซทรานามูสใช่ไหมเซทรานามูสแล้วก็คือกาแล็กติกนี่เขาก็จะมีเหมือนกับเป็นแต่ละดวงดาวแต่เขามาทำงานร่วมกันนะคะ Then you realize when you stand up that you're 10 feet tall. You have this moonstone ivory white skin, violet eyes, long hair that's silver, longer fingers, longer torso, and the captain and the other personnel around you, several dozen, are the same. คุณนุ่นเองยืนขึ้นมานะคะความสูงก็ประมาณ10 ฟุตนะคะผิวออกเป็นสีคล้ายๆสีนวลๆเหมือนพระจันทร์นะคะดวงตาสีม่วงซึ่งกัปตันและคนในยานนี้ก็มีลักษณะเหมือนกัน That was a long time ago. It was a great experience,
You lived thousands of years. It was nothing negative in it. There was no war. นี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อนานมามากแล้วนะคะซึ่งตอนนั้นมีคุณนุ่นเองมีช่วงอายุเป็นพันปีนะคะแล้วก็ที่นั่นไม่มีสงครามเกิดขึ้น Now it's conscious, not subconscious. ตอนนี้นะคะเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เมื่อก่อนมันอยู่ที่จิตใต้สำนึกตอนนี้มันขึ้นมาเป็นอยู่ที่จิตสำนึกทำให้คุณนุ่นได้รู้แล้ว Remember, it's you, the Atma, that can see and understand this, not the brain on earth in your อย่า body. ลืมอย่าลืมนะคะว่าอาตมาของคุณนุ่นเป็นคนที่เห็นและเข้าใจตรงนี้ไม่ใช่สมองและร่างกายที่อยู่ที่โลก The memory of such experiences in the teardrops in the different layers of the Atma you are. ความทรงจำนี้นะคะก็คืออยู่ในหยดน้ำหยดหนึ่งนะคะในอาตมาของคุณนุ่นนะคะ This is something that you wouldn't want to get rid of if you found it accidentally, but you don't want it there because behind it is this artificially implanted terror, torture, death thing that uses this image to keep you from seeing it, or it used to. ถ้าคุณนุ่นได้เห็นภาพนี้โดยบังเอิญคุณนุ่นก็จะเห็นความสวยงามของมันก็จะไม่อยากกำจัดมันทิ้งนะคะแต่เป็นเพราะตัวโปรแกรม Implant นี่แหละใช้ภาพอันสวยงามนี้นะคะเพื่อฝังโปรแกรมของความโหดร้ายป่าเถื่อนต่างๆเอาไว้นั่นเองนะคะจึงควรจะต้องกำจัดมันทิ้ง This is the first time that I have worked with beings from other worlds to help someone remember a life in the other side of the galaxy. So it's important that we're going to be doing more of this in the future. มันเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นนะคะมันเป็นสิ่งสำคัญนะคะที่สกอตได้ทำงานกับbeing ต่างๆ master being ต่างๆนะคะและได้เห็นว่ามีคนที่อยู่อีกครึ่งหนึ่งของกาแล็กซี่เนี่ยนะคะที่มาอยู่บนโลกนี้นะคะบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจและต้องทำมากกว่านี้ Xiangjiao and Tontial now reach up and they're moving their two hands in front of you. They're asking you to put your right hand up. This is an energy hand. And as you do this, your hands move together. This becomes to a tiny little blue star and vanishes into white golden light around us. ชันเชลโทโนเทียวขอให้คุณนุ่นนะคะเอามือวางเป็นรูปวงรีตรงนี้นะคะแล้วทั้ง3 คนคุณรวมคุณนุ่นเนี่ยนะคะก็เอามือเนี่ยเหมือนกับไปประกบกันแล้วทำให้ภาพไอ้วงรีเนี่ยกลายเป็นเขาเรียกอะไรวงกลมสีน้ำเงินนะคะแล้วก็อันตรธานหายไป Now we're going to the back side of your being further out in space and turning you around. That's both of them. And we're going up to this one that's a little higher up above the equator of your being in the electromagnetic field, 2/3 of the way away from the outer surface of the Atma you are. ตอนนี้เราจะเอาไปอีกตัวหนึ่งที่อยู่ทางด้านหลังของแอตมาของคุณนุ่นนะคะมันจะอยู่สูงขึ้นไปเหนือจากเส้นกึ่งกลางนะคะแล้วก็อยู่ในเศษ2/3ของสนามพลังงานที่อยู่นอกแอตมา And this time, they are escorting you, putting their hands under your 2 hands underneath, and you're lifting this other white one out yourself. The energy behind seals itself and straightens out. There's nothing there. And then you look into this. ครั้งนี้นะคะทั้งคู่ใช้มือของเขาว่าเอามาวางไว้ใต้มือของคุณนุ่นแล้วไปเอาที่ตัว implant ตัวนี้นะคะออกมาจากสนามเอาคุณนุ่นไปเอาออกมาด้วยตัวเองด้วยนะคะออกมาจากสนามพลังงานและไอ้ตัวที่ implant อยู่ตัวนี้คือพลังงานนี่ก็คือถูกปรับให้เรียบแล้ว Chantal and Tonalty all start to laugh and giggle because they're looking at you, looking at several animals by a lake on another world. แล้วชอนทิวโทโนทิวเขาก็หัวเราะนะคะแล้วก็มองกับคุณนุ่นนะคะไปในภาพนี้นะคะก็เห็นเป็นเหมือนกับสัตว์หลายๆชนิดนะคะอยู่ที่แม่น้ำนะคะอยู่ที่ทะเลสาบ It is an oval lake, and the water is a blue water, and it's luminous a foot above the water. It glows. And there are 3 big mountain peaks, snow covered, 1 big one and 2 smaller ones, with waterfalls cascading down between them, filling this lake, and a huge forest of trees that have a blue bark. And the trees are 5-fingered like leaves that are glowing because the water on this planet is charged with the hue. All water glows. แล้วในทะเลสาบนี่ก็คือมันเป็นแอ่งน้ำอะนะคะเป็นเหมือนแอ่งน้ำสีออกน้ำเงินแล้วเราจะเห็นเป็นภูเขา3 ลูกลูกหนึ่งใหญ่กว่าอีก2 ลูกนะคะแล้วจากบนเขานี้บนภูเขาทั้ง3 ลูกนี้ก็มีน้ำตกตกลงมาแล้วเจอข้างๆนี้ก็จะมีต้นไม้นะคะลำต้นมันเป็นสีน้ำเงินแล้วก็มีใบไม้ที่เป็นลักษณะเหมือนกับเป็น5 นิ้วคือทั้งน้ำและต้นไม้ต่างๆเขาก็มีแสงขึ้นมานะคะชาร์จขึ้นมาจากเหนือน้ำแล้วก็จากลำต้นYou're riding a creature that looks like a giraffe on Earth, but not as tall of a neck, big tall ears, big beautiful blue eyes,
and you're talking with it while you're holding its neck, riding it. It's about maybe a 10-foot tall creature, and there are two more riding beside you that are younger offspring. ตอนนี้คุณนุ่นกำลังขี่เหมือนกับขี่จีราฟของโลกของเรานะคะแต่ว่าคอไม่ได้ยาวอย่างนั้นนะคะจีราฟตัวนี้อยู่สูงประมาณ10 ฟุตแล้วก็หูเนี่ยจะยาวกว่าแล้วก็ดวงตากลมโตคุณนุ่นนั่งอยู่แล้วก็จับหูของจีราฟนี้ขี่อยู่นะคะแล้วก็จะมีจีราฟลูก2 ตัวอยู่ข้างๆขี่ไปด้วยกันเดินไปด้วยกัน The creature is called a zeolong. A zeolong. จีราฟนี้ที่นี่เขาเรียกว่าซีลองนะคะ Zeolong. เซลอง And you are speaking with it because these are evolved. You look, there's atmas above these three beings. There's an atma. You are running the body that's holding the neck, and you're all aware of it. They're speaking with you because they have vocal cords. แล้วคุณนุ่นก็คุยกับเนี่ยนะคะจีราฟเนี่ยนะคะซึ่งเขาก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายของเขานะเราก็สามารถที่จะคุยอะไรกันได้นะคะเพราะเขามีเขาเรียกหลอดเสียงเหมือนเรานะทำมีออกเสียงพูดออกมาได้ You're like a 10-year-old girl in this, but you're probably, because you're on the Galactic Alliance side of things, it's probably 15 or 16 years old. Earth time would be 50, 60 years, maybe more. คุณนุ่นน่าจะอายุประมาณ15 ปีนะคะซึ่งแต่มาถ้าเกิดเวลาทางโลกก็คือประมาณ50-60 ปีนะ10 ปีหรือ15 ปีเนี่ยถ้าเทียบกับเวลาทางโลกคือประมาณอายุ50-60 ปี Obviously, this is a great experience on another world. มัน And เป็นประสบ you see three suns out in the daytime sky at different distances. มันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะในช่วงเวลานี้แล้วคุณนุ่นก็จะเห็นว่ามีดวงอาทิตย์3 ดวงอยู่ที่ดาวนี้ The reason for this is that most of the suns or stars in the Milky Way galaxy, other than our single sun for Earth, have 2 or 3 suns that planets orbit. ในกาแล็กซีของเรานะคะโดยส่วนใหญ่เราก็มีระบบดวงดาวดวงอาทิตย์นะ3 ดวงหรือ2 ดวงนะคะคือโลกของเรามันมีแค่ดวงเดียว The effect of 3 suns on the gravitational field, which is the hue that surrounds a planet, which is 4 times bigger than Earth, has different moons surrounding it the size of Earth. It has a different effect on the genetics, and so beings have much higher genetic forms of humanity. ซึ่งดวงดาวที่มีระบบดวงอาทิตย์3 ดวงเนี่ยนะคะแล้วก็มีดวงจันทร์ที่ขนาดเท่าโลกของเราลอยอยู่ในดวงดาวเนี่ยนะคะเขาก็จะมีเรื่องของพลังงานสนามพลังงานของฮิวแรงโน้มถ่วงแล้ว DNA ของเขาก็คือจะสูงและวิวัฒน์จากชาวโลกของเรา Beautiful experience, nothing wrong with it, but you don't want it there because behind it is terror and torture and death implanted there before you found yourself born on Earth. And even though you don't lose this memory, which is now conscious and not subconscious, you don't want this implant there. เป็นประสบการณ์ที่สวยงามนะคะแต่ว่ามันถูกฝังไปด้วยโปรแกรมของความโหดร้ายป่าเถื่อนนะคะซึ่งถ้าเมื่อไหร่เราไปเห็นเองนะเราจะไม่อยากกำจัดมันตอนนี้คุณนุ่นได้เอาประสบการณ์นี้จากที่จิตใต้สำนึกมาเป็นจิตสำนึกแล้วนะคะแต่เราจะเอาโปรแกรม Implant นี้ออกไปแต่ความทรงจำต่างๆไม่ได้หายไป This time, Chantel and Tonal are asking you to send the hue into it. You're just doing this from the Atma through the mouth of this form you're showing them. They're doing the same thing. And then you're going to see this thing turn into like an ocean of blue light, the whole scene, and then it just dissolves away into the white golden light around us. ท่านทูชโนเทียวให้คุณนุ่นส่งฮิวจากแอดมานะคะส่งผ่านมายังปากทางร่างกายทางพลังงานของคุณนุ่นแล้วก็จะเห็นว่าภาพต่างๆเหล่านี้กลายเป็นเหมือนกับเป็นแผ่นน้ำมหาสมุทรสีน้ำเงินนะคะแล้วมันก็ค่อยกระจายหายไปเป็นพลังงานขาวทอง They're gone. They cannot be put back in you. The electromagnetic field that surrounds the Atma you are is clear. ตอนนี้นะคะไอตัว implant ทั้ง3 ตัวถูกเอาออกไปแล้วแล้วก็จะไม่ถูกกลับเอามาฝังอีกนะคะในสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้ารอบๆแอดมาก็เคลียร์แล้วนะคะ Primary implants that cannot be removed now are like a pyramid, four-sided, golden, with a quartz cap above the north pole of the electromagnetic field that surrounds you, and one pointing down above the south. They're turned off. ตัว primary implant นะคะตอนนี้เรายังไม่สามารถเอาออกได้นะคะมันอยู่ตรงที่สนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าอยู่ตรงขั้วเหนือซึ่งยอดมันแหลมขึ้นนะคะตรงขั้วใต้ยอดมันแทงลงนะคะตอนนี้มันถูกปิดเอาไว้เป็นการชั่วคราว
When they get turned on Earth or stimulated, the secondary implants that keep them in place are gone. So you're going to find that you have the ability to decide to indulge in looking at what's this mystery of negativity, or you're going to decide to look somewhere else, look at a butterfly, look at a waterfall, or decide just to turn it off by sending the hue to it, and it will shut off. เมื่อก่อนนี้นะคะตัว primary implant พอมันเปิดทำงานมันก็จะไปทำให้ตัว secondary implant ตัวนี้ทำงานแต่ตอนนี้เราไม่มี secondary implant แล้วนะคะเวลาที่คุณนุ่นกลับมาอยู่ทางโลกเพราะตัว primary implant ทำงานคุณนุ่นก็เลือกที่จะไปโฟกัสเรื่องของพลังงานลบหรือเลือกที่จะไปสนใจอย่างอื่นดูน้ำตกดูภูเขาอะไรแทนนะคะแล้วก็ส่งฮิวก็จะเป็นการปิดตัว primary implant And you're up near the ceiling, looking down on your body. Chantil and Tontil are still there. They're laughing and giggling because it's very uplifting to them to liberate the hue in this way. ตอนนี้คุณนุ่นก็กลับมาลอยอยู่ที่เพดานห้องแล้วนะคะและชอนจิวโทนทีก็อยู่ข้างๆพวกเขาก็ยังหัวเราะกันอยู่นะคะเพราะเขารู้สึกดีใจมีความสุขที่ช่วยเอาให้คุณนุ่นเป็นอิสระ It's a white golden light coming down through you from Ambassador Charlie and from Satnam, from above the void. And it's moving through the atma you are and through the energy field that surrounds your body. And it's going out into space. It goes through the planet for your benefit and the benefit of others. And then it goes to the center of the galactic core of the Milky Way galaxy and upward. คุณนุ่นจะเห็นพลังงานแสงสีขาวทองนะคะที่ส่งมาอย่างทอร์เรียนก็คือส่งมาจากซัดนามแล้วก็ส่งมาจากดินแดนที่อยู่ด้านบนขึ้นไปนะคะมาอย่างที่สนามพลังงานรอบแอตมาแล้วก็รอบๆสนามพลังงานรอบร่างกายนะคะส่งออกไปในอวกาศแล้วไปตามดาวต่างๆแล้วก็ไปที่แกนกลางของกาแล็กซี The center shaft of the galaxy is a golden white light. It's always moving. It goes back to source. And when you're ready, open your eyes. ลักษณะพลังงานนี้นะคะก็เป็นแสงสีขาวที่มีการไหลเวียนตลอดเวลาส่งกลับไปที่ซอร์สนะคะแล้วก็ไม่เคยหยุดเลยเมื่อพร้อมแล้วลืมตาค่ะ Those are secondary implant removals. They're your experiences and they're no longer subconscious, so you can work with them. ตอนนี้นะคะตัว secondary implant ได้ออกไปแล้วแล้วก็เป็นประสบการณ์ของคุณนุ่นนะคะจากนี้ไปทุกออกไปแล้วคุณนุ่นก็สามารถที่จะจัดการอะไรของตัวเองได้มากขึ้นนะคะ I recommend that you go on one of the group journeys because we go much further and beyond implants and out back into the universe that you've forgotten to awaken higher faculties of the Atma. แนะนำให้คุณนุ่นมาร่วมออกกรุ๊ปเจอร์นี่ด้วยกันนะคะเพื่อเป็นการเราจะเดินทางไปเหนือดินแดนของความว่างไปที่ upper world นะคะเป็นการทำให้เราจดจำและนำความสามารถเดิมของเรากลับมา They're group journeys and they're much longer, a couple hours. ในกรุ๊ปเจอร์นี่นะคะมันก็คือจะใช้เวลานานกว่านี้นะคะประมาณ2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงครึ่งนะเราจะมีกันวันที่10 ธันวาคมนี้นะคะ You can play this recording back when it's loaded up to the internet and then have a cup of tea, turn off your phone, go on it again. You'll find that not only is your IQ gone up, but your ability to comprehend everything that happened in it, you'll just understand it as if you already always knew it. หลังจากที่แพรรี่ลงทางYouTube แล้วคุณนุ่นกลับมาฟังนะคะอีก2-3 วันก็กลับมาฟังทำใจให้ว่างๆทำตัวให้ว่างๆนะคะแล้วก็จะเข้าแล้วคุณนุ่นก็คือจะฉลาดขึ้นและจะเข้าใจสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ดีมากขึ้นเลย I'm going to bring this recording to a close.